Xwedê bira dînarî tê de aniye. Ha dînarek çi tê de aniye. Erê wala epe Eid û Erefatê em li satirê wê hatîne ku maaş wergirîn xwe dînarek jî tê de aniye. Erê wala mesref Bexdad e mangek û tişteke ema maaş wernegirtiye. Ewanî dî kêşe niye werdegirîn. Wala ew dîka şindeke çêşe û êndeke çêşe niye. Ew ya hezekem karmend bêne se ev artî ewana li se meselen ewa mesref Bexda ewa artî banka. Ewa Bankê Îslamiya. Hezekem her yek bêtin mesela karmendê xwe bînîtin danêtin. Bo karasanî. Bo karasanî heye lê nizanî heye mesela mişkîlek dikevîte navê rastî ho nabîtin. Êsta hîwe çend roje çaverê mûçe ne belam mûçey têda niye. Wallahî we dinyayek roje nizanim çend roje bizebit. Bes Rastî rastî henî hezekem ha hezekem bên karmenda bînin bira noka ev ez mesela ez nizanim derînim têgeştî li bira xwe bê li bo min derînîtin banqeçî ho gewre giran hinda pêşmerge li sena حەقی هەوە عیلاجش لە مە بکەن. لە قەزای خەبات ئەوە پارەی تێدا نیە داواکارم بە زووترین کات پارەی تێکەم بۆ ئەوەی مووچەکان. ئەرێ وەڵا عید و عەرەفاتە حەزەکەن یعنی ڕاستی پارە بینن تێکەن عالەم پارەی خۆ وەرگری بچیتە تشتە عیدە پێ بکڕی. داواکاریتان چیە؟ وەڵا داواکاریەمە ئەوەیە حەزەکەین پارە بینن زوو تێکەن و کارمەندەش بینە سا ئەوانە سا FTM ناوی چی ئەوە سا ATM-انە حەزەکەن عیلازە چی لێ بکەن چاوت ماچەکەم چاوە.